Zogam TV program a nga veina, May kha ni 7, 2022. Dam maw, Zogam Media online TV program Zogam TV panin hong muak ung. Zogam TV hongin Zomi laizom u le nau, nu le pa, a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai a hawm thei dingin hong lamen ung. Hei ka min Zogam Mungno hi. Tuni Zogam TV thugenpite hong lem lo pak uh ahih manin amau tangin hong kithawi hi ing. Zogam TV a kipat panin a tawp dong mah limtakin hong etsak un ci-in hong ngen masa ing. Tuni May kha ni 7 ni Zogam TV a nga veina tangkona sungah ngeina mah bangin a masa in thuthak le thuthang tangkona hong nei ning. Tua khit ciangin thuthuk thulim simna hi ding hi. Hun ngahna tawh kizui-in a tawpna holimna hun zong i neih sawm ding hi. Tun thuthak le thuthang tangkona hong pan pah ning. Thuthak le thuthang tangkona khawk sungah kong tangko ding thulute pen khatna ah Tedim District thu, nihna ah SAC kumpi in mualtung mi thautawi kipawlnate sam, thumna ah Zogam galkapte in Zogam sunga namdang thautawi gamnuai mi migilote awlkhia, lina ah Pu Moses Kim Tuang mangpha khakna cihte hi ding hi. Thuthak le thuthangte a kicingin hong gen pah ning. Khatna ah Tedim District kipia cih tawh kisai April kha 30 ni-in SAC galkap kumpi in Tedim le a beisa kum tampi Tedim hanciamna teng tu-in a tangtung ta cih theih ahi hi. District i cih pen gam ki-ukna tawh kisai kivaipuak zia khat hi a, township kivaipuak zia sangin thuneihna le vaihawmna a lianzaw dinmun ahi hi. USDP kumpi President Thein Sein hun sung le NLD kumpi State Councillor Daw Aung San Suu Kyi hun sungin Zogam makaite in Tedim District dinmun na ngen toto uh a, na ngah zo lo uh hi. A beisa NLD kumpi tam sungin Chin State Chief Minister Salai Lian Luai in Tedim District ngah theih nadingin ahi theih zahin na khaktan a, a tawpna ah Falam District adingin a ngah ding hamphatnate a kitan lo ding ahi a le bekin Tedim District piak dingin ka thukim ding hi ci-in thu na khung hi. Tua hun laitakin CM Lian Luai in Rih khua pan Hualngo khua pawlkhat tawh gawmin Rih Township lamto a Falam District sungah kawpkhop dingin a vaihawm simna thu a nungah kitheikhia hi. Tua pen Falam District adingin hamphatna khat in na ciamteh in, tua hamphatna a ngah ciang bekin Tedim District a piak sawm na hi hi. Tedim District dinmun a kipiakna tawh kisai-in kongzing le social media tungah Zomite in ngaihsutna tuamtuam kipulak a, a tamzaw in kilungdam mahmah hi. Zogam adingin hamphatna lianpi khat in kingaihsun hi. Pawlkhat in bel ukna buluh galkap kumpi nasepna khat ahih manin ci-in thusim nuam lo uh hi. District a piakhia ding kumpi pen mipi in a teel kumpi bek hi ding a, ukna buluh galkap kumpi in hih bang dinmun piakkhuan nei lo hi ci-in pawlkhat in kilang pan hi. Tedim District dinmun a kipiakna tawh kisai-in Zogam galkap mangpipa tungah ama ngaihsutna a kidot ciangin Zogam sungah district dinmun ciang a kingah pen khantohna khat hi a, Zogam kivaipuak zia phuh theih nadingin kalsuanna step khat in ka ngaihsun hi ci hi. Zogam pen district thum le li tawh i kivaipuak kul ding a, Tedim District zong khat hong hi ding ahih manin Zogam kivaipuak zia kal khat kisuan hi ci-in hong gen beh hi. USDP NLD SAC kumpi tuamtuam, kua kumpi bang kumpi in Zogam kivaipuak zia adingin Tedim District hong pia uh ahih leh khantohna ciang in san ding hi a, district ciang nangawn a hong pia nuam lo kumpi sangin a hong piakhia kumpi in Zogam khantoh nading hong sepsak zaw hi ci-in ama sandan hong genkhia hi. Tedim District kivaipuak zia a kikipsak manin tua kipanin district dinmun tawh a kituak thu le la vaihawm theihna pen Tedim khuapi ah kisem kibawl thei ta ding ahih manin Zogam sunga om khuanu khuapate, Tedim le Tonzang khuapi sung a nasem silbawl gam mite, kumpi nasemte khempeuh kilungdam mahmah hi cih thu Zogam TV thukante in thu hong puak uh hi. Zogam sungah Tedim District dinmun khat kingah ahih manin Zogam TV panin lungdamna thu kong pulak uh hi. Congratulations Tedim District ci-in hong muak ung. Tedim District thu tawh kisai tua teng ahi hi. Tun a thulu nihna hong zom suak ning. SAC kumpi in mualtung mi thautawi kipawlnate sam. April kha 22 ni-in Myanmar gam State Administration Council kici galkap kumpi makaipi le galkap mangpipa Senior General Min Aung Hlaing in Myanmar gam sunga om mualtung mi thautawi kipawlna makaite samin maitam kimu-in gambup kilem nading thukikupna kineihpih ding hi ci-in a tangko khia hi. Myanmar gam in British kumpi tung panin suahtakna a ngah phet a kipanin gam sungah thautawi kipawlna a hong piangkhia pah hi a, thaumuk in thu neihna nei hi cih ngeina zia le tong khat siksanin thautawina tawh gam ki-ukna le kivaipuak zia tawh kisai-in thu kivaihawm nuam ciat hi. Mualtung mite in zong Panglong thukimna bangin a ngah ding hamphatna le thuneihna bukim a ngah kik theih nadingun thautawi-in gamnuai lut uh a, a deihnate uh na ngen toto uh hi. A langkhatah gam a uk nuam, kumpi a sem nuam galkapte in zong thaumuk suangin ukna na bulawh toto uh a, a nunung penah 2021 kum February kha sungin Senior General Min Aung Hlaing makai-in galkap kumpi in thauvui thautang suangin gambup ki-ukna a buluh ahi hi. Galkap kumpi in a hun zui-in gam sungah kilemna le daihna a om theih nading cih ngimna tawh galkap ki-ukna a langpan tangpi tangta makaite, mipi teel makaite le mualtung mi thautawi kipawlnate tawh kimuhkhawmin thukikupna na bawlto thei zel uh hi. Ahi zongin Myanmar gam sungah kilemna le daihna a tun sangin kidona, kilangpanna le kisimna khang semsem zaw a, a tawpna tu laitakin kithahna le tualgal lianpi hong piang ta hi. Hih bang hun sia kawmkal ah ukna buluh galkap kumpi in kumpi khat dinmun panin mualtung mi thautawi kipawlnate tawh kimukhawm a, gambup kilem nadingin thu kikupna neih ding a sapna pen thu lamdang lua hi nawn lo hi. A cik a cik a galkap kumpite kalsuan zia khat ahi hi. Hih thu tawh kisai-in gam sungah gamvai le ki-ukna politics tawh kisai makaite, mipil misiamte in ngaihsutna le sandan namkim nei ciat uh hi. A tamzaw in gambup kilem nading lunggulhna tawh khat le khat kidona sangin maitam kimukhawm a, kihona le kikupna neih ding cih pen kal masa ahi hi ci tek uh hi. Pawlkhat in thuman lo takin ukna buluh a, gam mite tungah tatsia in ngongtatna tawh tangpi tangta numei naupang a bawlsia galkapte peuhmah tawh gamvai kikup ding hi lo hi ci-in khauhtakin langpan uh hi. Tua bang a kilangpanna in a tawpna ah thauvui thautang suangin kidona le tualgal hong tungsak ding hi ci-in mipil misiamte in mukhol uh hi. SAC kumpi in mualtung mi thautawi kipawlnate a sapna tawh kisai-in kua teng kah nuam cih thu hong tung ding May kha ni 9 ni lapin hong theisak un ci-in vaikhak hi. Hih sapna sungah NUG kumpi le a kipawlpih PDF thautawi galkapte kihel lo hi ci hi. Myanmar gam sungah a beisa kumpi tuamtuamte tawh kimuhna, thu kikupna a nei ngei mualtung mi thautawi kipawlna 20 kim sung panin a thahat pen pawlkhat in hih SAC kumpi sapna zui-in kimuhna le thu kikupna a kah dingin sang uh a, a thahat le a min nei pawlkhat in tuni ciangciang khensatna bawl nai lo uh hi cih thu RFA tangkona tungtawnin kimu thei hi. Kachin minam KIO pawl in SAC kumpi in gamvai le gambup kilemna dingin a saphuai pawl khempeuh kisam lo ahih manin kimuhna pen lawhcing lo ding hi ci-in thupulakna bawl uh hi. Ahi zongin KIO pawl min tawh kimuhna ah kah ding maw kah lo ding cih thu khensatna nei nai lo uh hi ci hi. Karenni minam KNPP galkap pawl le Rakhai minam ANC pawl in bel hih kimuhna ah a kah lo dingin khensatna nei khin uh hi cih thu kiza hi. CNF pawl in gamvai le gambup kilemna dingin kimukhawm a kikupkhop ding cih pen a tawntunga ka deihna uh ahi hi. Hih bang kimuhna le thu kikupna ah a kihel dingin a kilawm stakeholders teng khempeuh a kah theih nadingin vaihawm ding kilawm hi. Stakeholders teng a kihel kimuhna le thu kikupna a om theih nadingin kisamsa ka hih manun mipi tawh pangkhawmin ka ma ka pang ding uh hi ci-in thupulakna bawl uh hi. Hih SAC kumpi sapna pen ka kah thei ding uh hi ci-in kiciantakin pulakna bawl nai lo uh hi. SAC kumpi sapna tawh kisai-in ZRA EC Zogam galkapte in bangci mu uh ahi hiam cih thu theihnopna tawh Zogam TV tanute in Zogam galkap mangpipa hopih a thu kidong thei hi. Zogam galkap mangpipa in SAC kumpi sapna bangin ZRA EC min tawh kimuhna ah va kah leng i mipih pawlkhat in kongzing ah hong selpho nuam mahmah ding ai ve mate ci-in ciamnuih thu bangin nuikawmsa in hong dawng masa hi. A beisa hun khempeuh Kawl galkapte tawh a kipawlkhawm dan a zuau thu phuaktawmin social media ah hong kimawhsak mahmah hi ven. Party lungsim, Zomi Movement langpan nopna lungsim tawh hong kilangpanin mipi in Zogam galkapte a hong muhkhialh theihtheih nadingin zuau vive phuaktawm uh in a phuahtawm thute uh siksan kikin media bangah hong gen khia zomah lai uh hi. Tun SAC kumpi in mualtung mi thautawi kipawlna khempeuh sam takpi hi ven. ZRA EC Zogam galkap min tawh kimuhhuai maw, kimuhhuai lo cih thu mipi dong leng hi lo dia, no hong gen le uh te ai ve ci-in mipi le Zogam TV tanute hong dong kik bilbel hi. Zogam TV tanute in SAC kumpi sapna ah ZRA EC Zogam galkap min tawh kah ding na sawm uh hiam cih thu thutak tawh a kidot phat ciangin gambup kilemna a om theih nading lunggulhna tawh kimuhpih huai maw, kimuhpih huai lo cih thu limtakin khinkha in ka kikup laitak uh hi ci-in galkap mangpipa in hong dawng kik hi. SAC kumpi Senior General Min Aung Hlaing in mualtung mi thautawite a sapna pen a cih takpi ahi ding hiam, gambup kilemna a deih takpi hi ding hiam cih zong thu tampi kanin ka van laitak uh hi ci hi. ZRA EC Zogam galkapte le ZPCC pawl in Zogam Charter siksanin Zogam phuhzoh nading le Zogam bit nadingin ma a kipang hi-in hih kimuhna sungah Zogam Charter sungah kikhung thute kuppih theih ding dinmun a om mah ding hiam cih thu ka kansan laitak uh hi ci-in hong hilhcian beh hi. A taktakin SAC kumpi Senior General Min Aung Hlaing bek hi loin kua kumpi, kua kumpi, NUG kumpi ahi a, Sen kumpi, India kumpi, Asian kipawlna khatpeuh ahi zongin Zogam Charter sungah i ngimnate le thumeilette hong thusimsakin kuppih theihna dingin hun hong piak ding uh leh kuakua ci loin kimuhpih huai ding hi ci-in hong hilhcian beh hi. ZRA EC Zogam galkapte le ZPCC pawl in CRPH le NUG kumpi tawh a kimuhna sungah Zogam Charter sungah kikhung Zogam phuh theih nading ngimna teng mah kuppih zo hi ci-in ZPCC pawl in thupulakna bawl ngei hi. Tua mah bangin kimuhkhop ding a hong sang Zomi sung kipawlna tuamtuamte le partyte zong kimuhkhopna kinei toto thei hi. Tutung SAC kumpi tawh kimukhawm in Zogam Charter thu a sung thei ding uh hiam cih thu pen a sawt loin kimu thei dingin i lamen hi. SAC kumpi sapna tawh kisai-in ZPCC pawl in ngaihsutna le sandan bang a nei hiam cih thu theihnopna tawh Zogam TV tanute in ZPCC thuvanpi kihopih a, hih thu tawh kisai ZPCC pawl sungah kikupna a om hiam cih thu kidong hi. ZPCC pawl sungah hih thu tawh kisai holimna kinei mah hi ci-in hong dawng hi. ZPCC panmun lente in lente le advisor teng sung pan pawlkhat in SAC makaipipa sapna pen Zogam le Zomite adingin hamphatna ngah theih nading lampi khat hi thei ahih manin kimuh hamtang dingin hoihsa uh hi. Pawlkhat in SAC kumpi a cihmawh ciangin pawl a kai hi a, a gual lelh ding lam manawh ta ahih manin ukna buluh galkap kumpi tawh i kimuh hangin Zogam le Zomite adingin hamphatna sangin mindaina le maban kikhaktanna hi thei ding hi ci-in ngaihsun hi ci-in hong gen hi. Pawlkhat in Zomi min tawh gam le minam khantoh nading maban kalsuanna sungah i gamveng Pawite a kipan Kawlte mahmah in a tawntungin hong khaktan tawntung uh a, Zomi sung mahmah ah i kilangpan theih nadingin hong sutuah zo uh ahih manin hih banga hamphatna ding lampi hong kihonna pen Topa Pasian in hong gelsak hi ding hi. Kuakua in a hong mawhsak zongin va kimu a, gam le minam vai tawh kisai i ngimna le i deihnate va sung leng hoihzaw ding hi ci uh hi. Pawlkhat in Myanmar gam sungah galkap kumpi in galkap ki-ukna le galkapte thuneihna a kipkho tawntung theih nadingin a hun zui-in mualtung mi thautawi kipawlnate pawlbawl zel uh a, a taktak ciangin a kamciam uh pelin thukimnate taksuak sak ngei lo uh hi. Tutung zong a beisa a kimuhnate thukimna tuamtuamte mah bangin galkap kumpi thuneihna a kipkho nading ciang bekin hong kalsuan ding uh a, mualtung mi thautawi kipawlnate deihna hong thusim lo ding uh hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin tu laitak pen mipi thuneihna a tangtun nadingin Spring Revolution a kihanciam laitak ahih manin thuman lo SAC kumpi khatpeuh tawh kimuh ding hi lo hi ci-in ngaihsutna kinei hi. Cih bangin ngaihsutna a tuamtuam a kineihna thu hong hilhcian hi. SAC makaipipa in a sap kipawlna pen mualtung mi thautawi kipawlnate ahih manin ZPCC pawl hong sam hi lian lo a, ZRA Eastern Command pawl hong sam hi zaw hi. ZPCC pawl le ZRA EC pawl pen a tuamtuak cihna ahi lo hangin dinmun maban le panmun a kibang lo madawk pawl nih hi kici thei hi. ZRA EC pawl pen SAC kumpi in gambup ukna a buluh ma hun pekin Zogam phuh zawh nadingin thautawi in galkapna military lampan madawkin ma a pang Zogam galkap mualtung mi thautawi kipawlna kician khat hi a, ZPCC pen galkap kumpi in gambup ukna a buluh ciangin Zogam phuh theih nading lampi khat hong kihong a, gamvai le ki-ukna vai politics lamah madawkin ma a pang thei dingin a kipiakhia zo makai teng a kiseh ahi hi ci-in hong hilhcian beh hi. Tua ahih teh SAC kumpi sapna pen thusimhuai maw thusimhuai lo cih thu ZRA EC Zogam galkap makaipite tungah a tamzaw kinga ding hi. Makaipite in sapna thusimin thukikupna kah ding khensatna a hong neih uh leh thukikupna ah Zogam le Zomite adingin bang thu teng sunga kuppih huai ahi hiam cih thu tawh kisai-in ZPCC pawl in zong kuppihna le vaihawmpihna neih ding kilawm ding hi ci-in a mimal sandan hong genpha hi. ZRA EC makaipite in kimuhna ah kah lo dingin a khensat a leh ZPCC pawl in zong Zogam Charter siksanin ZRA EC pawl tawh lawng khatin gingin maban kikalsuan suak ding hi cih thu hong vaikhak hi. SA kumpi in mualtung mi thautawi kipawlnate sam cih thulu pen hih ciang tawh i khawlbawl phot ding hi. A kik tangkona sungah hih thulu tawh kisai-in bang ciang tungta cih thu hong tangko kik ding hi ung. Tuna banah thulu thumna. Zogam galkapte in Zogam sunga namdang thautawi gamnuai mi migilote hawlkhia. Tutung Zogam galkapte Zogam vanna maban pulakna khawk sung panin a beisa April kha sunga gamkekin Zogam sungah hong lut gamnuai thautawi kipawlnate Zogam galkapte in a hawlkhiatna thu tawh kisai ZRA EC pan a suahsak thupulakna pen ahi bangin hong simkhia ning. Zomi Revolutionary Army Eastern Command galvai thupulakna. April kha 29, 2022, Zogam sung Tedim gamhuam Paltang khua gei-ah April kha 27 ni-in a kithei lo gamnuai mi thautawi pawlkhat in khualzin mite pangin thau muk ngatin vau uh a sum ngen uh hi cih thu Zomi National Volunteers, ZNV thukante in hong ko uh hi. Zogam sungah thautawi migilote a om dingin kideih lo ahih manin Zomi Revolutionary Army Eastern Command Zogam galkapte galkuan pawl Assault Platoon pan makaipa Captain in CDF Hualngo pawl makaipipa samin Paltang khuagei a sumdong no na hi uh hiam cih thu a dot ciangin CDF Hualngo makaipa in ko hi kei ung, CNF, CNA pawl hi ci-in Zogam galkap makaipa tungah gen kik hi. Chin National Army kici CNF, CNA pawl in hih bangin a cik a cikin Zogam Tedim gamhuam sungah gamkekin hong lut uh a, Zogam le Zomite hong simmawh, hong bawlsia, hong nengniam tawntung uh ahih manin Zogam sung panin a hawlkhia dingin ZRA EC Zogam galkap galkuan pawl in April kha 28 ni-in kidelh pah hi. A munah ZRA EC Zogam galkapte a tun ma-in CNF, CNA pawl in nuntakna ding zongin bawngkai a sum zong mi thum Paltang khuagei zin lampi lamkal ah na thatlum zo uh hi. Hih bawngkai mi thumte tuni ciang a min a puam kithei nai lo a, a kaplupna mun mah ah a luang uh kisial lai hi. Hih ci bangin Zogam sungah CNF, CNA pawl in mi om muang mawhna nei lo khualzin sumzong mi a thahna uh khawl tuan lo a, Spring Revolution paulapin a ngongtatna uh pen nakpi takin kizadah mahmah hi. CNF, CNA pawl a busakna ciangka ah ZRA EC Zogam galkap galkuan pawl a tun ciangin CNF, CNA pawl in na kap tuah pah uh ahih manin Zogam galkapte in zong thuk kik pah uh hi. Hih kikapna pen nitak lam nai 3 pawl in kipan a, minit 20 sung sawt in CNF, CNA migilo pawl mi nih Zogam galkapte mitmuh tektek in tuak pah hi. CNF, CNA migilo pawl mimal 50 val pha uh a, Zogam galkap mimal 20 in Zogam sung panin kihawlkhia zo uh hi. Zogam galkapte nitak lam nai 6 pawl in cidam takin lentung kik uh hi. ZRA EC Zogam galkapte in Spring Revolution hun sungah mualtung mi minam thautawi kipawlna khat le khat kikap tuah ding kideih het lo a, pelh theih zahin kipelh nuam mahmah. Himah le CNF, CNA migilo pawlte in Zogam sungah gam hong kekin Zomite tungah tatsiatna a hong bawl zel uh banah amau lam pan hong kap masa pahpah uh ahih manin a kithuk kik ahi hi. A luang a ban uh sih lohin a hong tuk taktak uh ciangun kilungnuam het lo ahih manin tuni a kipanin Zogam sung peuhmah ah a hong lut kik nawn loh nadingun itna tawh thu kipia hi. Zogam sung a kembit dingin ZRA EC Zogam galkapte in limtakin ma kipang zo ahih manin tua kima gamtang thei ahi CDF Hualngo makaipipa tungah zong ZRA EC Zogam galkapte ngimna le dinmun Zogam kembit dingin mapanna Zogam phuh zia ding geelna le Zogam Charter thu cihte limtakin kikuppih a, Zomi sungah unau sanggam laizom khat hihna thu itna tawh kihilhcian hi. Thu hong puak CDF Hualngo makaipipa in CNF, CNA migilo pawlte ngongtatna le gamtatna teng Zogam galkap galkuan pawl tungah a mimalin kimu in hong ko ahih manin thudam tawh thu a kikuppih khit ciangin cidam lungnuam takin kiciahsak kik hi. Zogam Charter siksanin Zogam galkapte in Zogam a kikem ahih manin Zogam sungah thautawi in kuamah a hong gamtang nawn lo dingin hih thupulakna tawh hong kitangko kik hi. Zomite simmawhin khua le tui a susia nuam, numei naupang a lauthawngsak, thaumuk ngatin sum ngen, a mi a vau thei, thautawi kip kua peuhmah Zogam sung panin kihawlkhia ding hi. ZRA EC panin a thupulakna panun tua teng hi ding hi. Hih thupulakna sungah CNF, CNA galkap nih in sih lo hi ci-in pulak a sanggam Hakha sunga thu kizaknate ah mimal kua in sih lo hi ci-in gen uh hi. Nam khat le nam khat kisimmawhin kinuaisiah nopna tawh gam kikek a kigalbawlna hangin hi ci-in, hih ci bangin sihna a kituah ciangin a kuamah peuh kilungnuam tuan lo ahih manin federal dan siksanin eima gam ciat ah eima zingvai i hawm ciat ding, khat le khat kithusimin kisimmawh lo ding, gam kikek lo dingin Zogam TV tanute in kihanthawn hi. Zogam galkapte in Zogam sunga namdang thautawi gamnuai mi migilote hawlkhia thulu tawh tangkona pen tua teng ahi hi. Tun thuthang tangkona khawk thulu tawpna dingin Pu Moses Kim Tuang mangpha khakna thu hong gen ning. 2022 kum February kha ni 6 ni nimit tawh ZPCC pawl a bawl thupulakna sunga thute bang pek mah in Pu Moses Kim Tuang pen 2021 kum November kha 29 ni-in a mang a man gamnuai thautawi migilote in a suamlup uh na hi takpi a, a suamlum migilote in April kha 30 ni-in Taingen le Hiangzing khua kikal lamgei ken lakah na pai uh hi. Pu Moses Kim Tuang luanghawm a kimuh kik ciangin ZPCC pawl in thukin tangkona khat hih bangin bawl uh hi. Thupulakna sung a thute pawlkhat hong sim pha ning. Zomi Political Coordination Committee, Zomi Revolutionary Army Eastern Command, Pu Moses Kim Tuang tungtang thukin tangkona. Pu Moses Kim Tuang inntek bangkuate le beh le phungte, Taingen khangnote, Hiangzing khangnote le ZYA kipawlna makaipipa in Taingen le Hiangzing khua kikal lamkhang kenkawm lak a kipai luanghawm pen va tawmin Pu Moses Kim Tuang luanghawm hi cih thu kipsakna bawl uh a, a luanghawm pen Kalaymyo khuapi ah ciahpih in hanmual tangsak zo uh hi cih thu kiza ahih manin Zomi Political Coordination Committee, ZPCC pawl nakpi takin kidah semsem a, dimngekna in kithuak lah mahmah hi. Pu Moses Kim Tuang luanghawm a va tawm inntek bangkuate le khangno makai tanute khempeuh tungah ZPCC pawl kilungdam mahmah a zahtakna kipia hi. Zogam maban lianpi khat hong dawn uh hi ci-in ka sang uh hi. Gam le lei adingin a nuntakna kipiakhia in a nuntakna a beilawh Zogam salpha Pu Moses Kim Tuang tungtangah luang baphamin hanmual tangsak zo uh ahih manun Zogam tangthu adingin ki-it kihuaina lianpen khat le thukhualna sangpen nasepna khat in ka ciamteh uh hi. Tukum February kha kal masa sungin ZPCC pawl in Pu Moses Kim Tuang a suamlum thautawi gamnuai mite tungah a luanghawm a paihna mun uh a hong pulak nading un a kingetna pen hong kithusim lo hi, himah leh tu-in thuman hong kilangkhia ta hi. Leitung bup ah a cikziat huai pen tatsiatna le ngongtatnate sangin a suksia zaw in a lu le a pumpi khenin kammal a khum theithei in kigelh ahi hi. Zogam salpha Pu Moses Kim Tuang bawlsia uh a, a luanghawm pen a muat khit ciangin kenkawm lak mun khatah ama motorcycle kenah a kethak dinmun tawh nungpaih kik uh hi cih thu kitel sinsen ahih manin a sawt loin thuman in thu hong khen ding hi. Zomite biak Topa i Pasian in i thungetna hong dawngin thuman hong kilangsak hi. Thuman a thukhenna zong ama khut sungah i ap hi. ZPCC pawl in February kha ni 5 ni-a thupulakna mah bangin mawhna khialhna nei lo Pu Moses Kim Tuang pen hong kisuam lupsak ahihna a kikipsak beh hong suak a, ZPCC pawl in a nusiat a nu le sanggam laizomte a kipan a beh a phung meltheih tannau khuapih tuipihte ahi zongin Zogam le Myanmar gam a ding ma a panpih a lawm a gualte tawh a kibangin ka dahna uh lian semsem hi. ZPCC pawl bek hi loin Zogam a dingin ka supna uh a liat mahmahna thu ka phawk semsem uh hi. A dah a kap khempeuh tawh i biak Topa Pasian a homkhawm dingin thu ka ngen uh hi. Pu Moses Kim Tuang tungtangah Spring Revolution paulap in tatsiatna le ngongtatna thupiang khempeuh ZPCC pawl dinmun le thukhenna siksanin a kisai kumpi tuamtuamte, kipawlna tuamtuamte le leitung bupin a theih dingin thu kipuak ding hi. Pu Moses Kim Tuang tungtang ahi zongin ZRA EC tawh kisai ahi zongin kongzing le social media ah thu le la phuaktawmin mimal ki-elna, party siksana, kilangpanna, angsung khualna tawh kigalbawlna hangin zuauthu siksan a kivauna, galphuannate kuamah peuhmah in cin nawn loh dingin kihanthawn hi. Zogam ah thuman le diktanna in gualzo in kilemna le daihna a tun nadingin ZPCC pawl in ka hih theih zah un mapangin ka hanciam ding uh a, lawhcinna ka ngah nading un i biak Topa Pasian in tungah thu ka ngen uh hi. Pu Moses Kim Tuang luanghawm a kim lo, a kitawm theisun teng pen April kha 20 ni mahin Kalaymyo khuapi ah ama pawlpi Kalaymyo Baptist Church in hanmual tangsakin vui bawl uh hi. April kha 21 ni-in Pu Kim Tuang mangpha khakna hun khat zong a pawlpi pan Sia Hau Pu in innteek semin kibawl zo uh hi. Sia Hau Pu pen Pu Kim Tuang innteek pa, pipa hi a, innteek thuzaksakna sungah Pu Kim Tuang a kisuamlupna thu teng hangsan takin pulak khia hi. Khuahun a hoih loh laitakin thuman dinpih in Pu Kim Tuang tungtang a thupiangte a man bangin a pulak khiat Khengam Sia Hau Pu pen a zahtakhuai mahmah, mi thupi mahmah khat hi ci-in Zogam TV panin ka pahtawi uh hi. ZPCC pawl in zong Pu Kim Tuang luanghawm kivui bawl zo ta ahih manin ZRO pawlpi ngeina bangin Pu Kim Tuang inntek bangkuate tungah gentutpihna le luangphamna hun khat Kuala Lumpur khuapi a om Pu Kim Tuang nute tenna innpi ah May kha ni 1 ni-in kinei zo hi cih thu hun bawlna ah a kihel Zogam TV tanute in thu hong puak uh hi. Pu Kim Tuang tungtang gentutpihna sungah Malaysia gam sunga om ZPCC palaite, thudotpite le ZRA ZNV supporters te Pu Kim Tuang nute kiangah kikaikhawmin hun bawlpih uh hi. Hun bawlna pen Zoom online video conference zangin Myanmar, US, Europe le Australia gamte panin ZPCC palaite, thudotpite, ZRA ZNV supporters pawl makaite le inntek bangkua beh le phung sung pan upate kihel thei hi. Gentutpihna sungah ZPCC pawl, ZRA EC pawl, gam tuamtuam pan ZRA ZNV supporters pawlte tangin makaite in Pu Kim Tuang thupulakna, zahtak piakna, pahtawina, mangpha khakna le galna nei ciat uh hi. ZRO pawlpi ngeina bangin Pu Kim Tuang luangphamna in ZPCC pawl in rupees teng 1 lui a, inntekte in dahna le khasiatna sung panin sanna nei hi. US gama ZNV pawl in ZPCC pawl min tawh kikaikhop Pu Kim Tuang galna sum tang US dollar 9,000 val Australia le New Zealand pan Australia dollar 1,500 val, Europe pan Europe sumin 3,000 val inntekte tungah piakhia uh hi. US pan ZRA ZNV supporters pawl in Pu Kim Tuang mangpha khakna in tangcin puanza khat inntekte tungah guan uh hi. Pu Kim Tuang pen Zomite suahtak nading, Zomite khat le khat ki-elna, kigalbawlna, kilangpanna le kheltatna, tatsiatna, ngongtatna le lungsim sia, lungsim kawi neihnate hangin a thuak huai mawhsaknate tangin a sisan luangin a piakhia hi ci-in ZPCC makaite in pulak hi. Pu Kim Tuang sisan luanna hangin Zogam le Zomite suahtakna le Zogam phuhzawhna a suah nadingin Topa Pasian tungah i thu i ngen hi ci-in hun bawlna ah a kihel khempeuh in thukim takin thungetna nei khawm thei hi cih thu Zogam TV thukante tung panin kiza hi. Pu Kim Tuang mangpha khakna thulu tawh thuthang tangkona i teng ahi hi. Zogam TV thuthak le thuthang tangkona khawkpi pen tua ciang hi ding hi. Tuni Zogam TV a nga veina tangkona hizah ahi hi. Zogam TV tangkona a tawp dong hong en laizom Zomi khempeuh tungah nakpi takin ka lung uh a dam hi cih thu Zogam TV tanute tangin hong pulak nuam ing. Mailamah zong tha hong pia in hong etsak zel un ci-in hong gen nuam khol ing. Leitung bup a om Zomi khempeuhte le Zogam tungah i biak Topa Pasian in cidam ludamna le daupai mavanna thupha hong pia ciat ta hen. Zogam in suahtakna ngahin Zogam a pallun dingin hong siam ta hen. Zogam TV hong en laizom khempeuh tungah lungdam hi. A kuamah peuh om nuam thupha ci ni maw, lungdam ei.